Djantis muito boa tarde e muito boa noite e muito bom dia no fuso horário diferente. Hoje um live muito claro. Diferença entre apoiantes de Francisco Carvalhos e militantes de PAICV. Es mensagem li é muito importante pa nos ki é apoiante di Francisco Carvalho. Quanto a militantes di PAICV, kel-la é ses problema, porque es é militante di partidu, anos é ka militante di ninhun partidu. Nton, sa ta ben traze es vídeo li porque nos nu kre mudansa. Militantes di PAICV ou PAICV kre ganha puder. Anos nu kre mudansa. Nton pur isu ki N ta pidi pa nhos tudu ben konpartilha es vídiu li pa nu pode ten instruson di komu nu debe lida ku partidu ô ku militanti di PAICV. Kel-li é muitu inpurtanti purki nu ten ki sipara adju di bargadju. Kel-li ki é vídiu di oji i tanbê N ta konvida pa tudu algen di PAICV, militantis di PAICV pa es ben intende. Porque nos nu ka sta li na brinkadera nau. Anos nu kre mudansa na nos família. Anos nu kre transformason na nos komunidadi. Nu sa da PAICV es konfiansa pamodi Francisco Carvalho. Si ka ten Francisco Carvalho, nu ka sa ta ben da konfiansa PAICV. Nos konfiansa é Francisco Carvalho, el é presidenti di PAICV. Algen di PAICV, si nhos kre nhos da ataki, porque si Francisco ki é presidenti di PAICV, si é nos, el é nos líder, evidenti ki nhos di PAICV, nhos ta panha buleia na nos. Pamodi nos nu ta apoia Francisco Carvalho sen manipulason, sen interesi di fika diputadu ô delegadu ô, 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 ô ministru ô diretor. Anos nu ka ten, nu ka ten ninhun konprimisu ku partidu di PAICV. Kel-li ten ki fika ben klaru. Gentis, nhos konpartilha es vídiu li purki é un movimentu Un Kabu Verdi para Todos. N sabe ki txeu algen di PAICV ka sa ta para pa analiza es movimentu Kabu Verdi para Todos. I anos ki é ka di partidu nu ten plena konsiensia kuzê ki nu kre. Ma militantis di PAICV es tene ses konflitu, ses prublema es ku es. Es ba distranka purki nos nu kre oia Francisco primeru ministru. Ora ke ser primeru ministru go nu ta ben kumesa go ta iziji pa kel guvernu di Francisco ke PAICV ke ta ben kel, nu ta ben iziji pa trabadja. Nos nu ka sa ta ben labanta kamizola di ningen li pa nu en grita viva partidu ka partidu nau anos é viva Cabo Verde keli ke vídeo di hoje dja nhos tudu nhos kompartilha es vídeo li porque n tene assunto muito importantes pa n fala ku nhos muitíssimo importante n sabe ki txeu algen di PAICV ka es pode ka fika kontenti ma kel é ses problema Pô, nós nunca tem compromisso com isso. Nunca tem compromisso com o PAICV. Já deixei nós bem claro que ele, que ele é uma coisa muito importante. Nunca tem compromisso com o PAICV. Não tem compromisso com o Francisco. É Francisco que não tem compromisso com ele. Nós compartilha, gente. Nós compartilha. Nós compartilha esse vídeo ali. Para não poder bem falar melhor. Porque nós nunca está ali para brincadeira. Nós nunca sta li pa brinkadera, gentis. Nhos sa ta obi? Nós nu ka sta li pa brinkadera, nós nu sta li pa transformason di Kabu Verdi. N kre pa nhos tudu konpartilha live, tudu mundu pa konpartilha live. Pa tudu mundu konpartilha live. Tudu mundu ta konpartilha live, pa tudu mundu konpartilha live. Nhos odja, Wise faze múzika dja da prubléma. Mas Wise é ka PICV. Abraão Vicente ben na múzika fla sin, Ah, gósi bo é koléga di kes dilinkuenti Alex, Yuka, kel ki Abraão fla, é ka PICV ki menta del, é papia di Francisco koruptu. El fla, Nhos, nhos ka pâpia di PAICV, nton anos, nos ki sta li, nos ki ta apoia Francisco Carvalho, nos ki ta kridita na ideolojia di Francisco Carvalho, pô, nos nu ka ta kridita na ideolojia di ninhun partidu. No, N ta fla nhos klaru, ninhun partidu ka tene ninhun ideolojia pa mostra-nu modi ki pa nu ser un kabuverdianu. Ka sta, ka sta partidu pa da-nu ideolojia, nen es ku es, es ka sa ta ntende konta más go ku nos. Anos é más txeu di ki es. Nton, pur isu ki nu sa ta kria es movimentu li, pa nu toma konsiensia, ka nu entra na tudu barku, ka nu entra na tudu boti, purki nos é Kabu Verdi para todos. Dja nhos konpartilha, nhos konpartilha es vídiu di u másimu pusível, pamodi é muitu inpurtanti. Nu ten ki sipara adju di bargadju sima N sa flaba nhos ki é pa fika ben siparadu purki no nu ka sa ta ben briga ku mpd, paicv kal ki é midjor partidu ano nu ka ten kel tenpu li anos é ka keli anos é ka keli ano nu ka ten ki fla nos é paicv ti nu more no nu ka ten paicv ti nu more kel-la é ka nos prublema anos é ka paicv anos é Kabu Verdi para todos pa fika ben klaru ok. Dja nhos konpartilha, nhos konpartilha, nhos konpartilha, ki é muitu inpurtanti, purki es movimentu li ta ben ten kontinuason di li ti 2031. Si na 2026 ô 2031, si Francisco ganha, PICV ka trabadja, nu ta rinka-l. É pur isu ki é inpurtanti es movimentu li pa kontinua, pa ningen ka ba mete kabésa na ninhun partidu, ka bu ser di paicv, ka bu ser di mpd, ka bu ser di ucid, ka bu ser di nada, ser Kabu Verdi. Purki es koiza di partidu li sa ta da txeu prubléma, N sa ta ben papia di uns prubléma dentu di partidus ki ta kontese na partidu, ka? Pa nhos pode ntende. Gentis, nhos konpartilha pa fika li ben klaru. N sabe ki txeu algen pode ka fika kontenti, má kel-li é ses prubléma. Mi, Timótiu, ami N ka ten konpromisu ku es. Ami nha konpromisu é Francisco Carvalho, Primeru-Ministru di Kabu Verdi. Ami basta Francisco ser Primeru-Ministru di Kabu Verdi, kel otu ba distranka. Mi N ka meste sabe, mi N ta kunfia na Francisco, N ka ta kunfia na ningen. Ami N ta kunfia mudansa di Kabu Verdi na Francisco Carvalho. Agora N kumesa nos live, ok, gentis? Nhos para li. Nu ben kumesa nos live faxi. Para li. N kre ben dexa nhos un koiza muitu klaru. E es luta li ki nu sta nel, es movimentu ki nu kria, e, é através di online. É un movimentu popular, é un movimentu síviku. Nos nu ka pode ser propriedadi di ninhun partidu i di ningen, purki nos tudu nu ta trabadja pa nu sustenta nos vida, prinsipalmenti nos imigranti, i pa nu sustenta nos família. Ninhun partidu é ka responsável di kuida di nos família, ninhun. I propriamenti partidus ka sta en kondisons di rezolve prubléma di família. Tudu algen sabe kel-li. Agóra, u ki N sta ben pâpia ku nhos, dja N kumesa ta odja uns dizenhu, ma N sa ta rilata nhos sô pa nhos tene noson. Nu sabe ki mpd se objetivu é frajiliza paicv. I mpd, désdi ki Francisco ben kel ileison interna di dentru di paicv, i mpd senpri foi infiltradu dentru di paicv pa ka dexaba Francisco ganhaba ileison. Gentis, kel-li é fatus real. Ka nu ten medu di nu pensa ku nos própriu kabésa. Ami N sa ta fala ku nhos koiza muitu aséru, prinsipalmenti na Ilha di Fogu. Prinsipalmenti na Ilha di Fogu ou kel militantis di paicv, kes militantis ki é di paicv ki ka staba ku Francisco Carvalho. Nu ta fala na union, nu kre odja union, nu kre odja paicv unifikadu pa pa partidu sta midjor. Ma si paicv ka sa ta unifika é ses prublema. Anos é Francisco di li ti 17 di maiu pa na vota na Francisco Carvalho. Porque dispôs di ki Francisco ganha, N sta faze nhos un pequeno só pa nu toma atenson. Dispôs di ki Francisco ganha ilei i presidência di paicv, Ten militantis di paicv ki ti inda ka seta Francisco komu prizidenti di paicv. Kel-li ki é prubléma. Nton, déntu di paicv, sta prublémas la intérnu. Pamodi paicv pasa un un mumentu di ileison interna pa prizidénsia di paicv ku muita kontestason, ku muita duvidas, ku muita manipulason, ku muita mintiras, ku muita maldadi, ku muita prubléma mésmu. Francisco ka ganha paicv sô algen, sô di militanti nau. E tinha un movimentu ki nos ki ka ta votaba staba ta luta pa Francisco. I txeu algen briga, txeu algen insulta konpanheru i txeu algen konta mintira sobri Francisco Carvalho. I pa nha análise ki N ta odja, pulítikus di Kabu Verdi sta imaturu, kel-la é nha opinion. Ka inporta paicv, ka inporta mpd. Pulítikus di Kabu Verdi son pesoas moda nhos, é pesoas imaturus. É ka pamodi abo é di un partidu bu sa ta konkore pa prizidenti di un partidu, abo é diferenti ku un piskador, un pedreru, o kel-li, kel-la. Nau, é ka ten diferensa. Pulítikus di Kabu Verdi prisiza di maturidadi. Ora ki ten un ileison dentru di un partidu, É ileison pa skodje un prizidenti, é ka ileison pa mata konpanheru dentru di partidu. I nu, nu, nu ividensial na PAICV kel-li prinsipalmenti na kes militanti ki é más antigu di PAICV, purki PAICV tene dos, e ten dos ladu. E ten kel ki ta atxa pamodi PAICV é di sel, Ten kel ki ta atxa ma PAICV é abertu pa nova jerason, pa, pa base, pamo PAICV era di un grupinhu. Sa ta odja? PAICV era di kel kupla. Kel-li é un faktu real. Ma nos ki é ka militanti di PAICV, Nu ka debe dexa ser inganadu pa militantis di PAICV. Anos nu ta sakedu pa Francisco ti fin. Kel-li ki N kre ben pasa nhos informason. Gósi li nu tene un prubléma ki é na Fogu ki dja es nomia i líder di lista di PAICV na Fogu. Es sklui Luís Pires ki da apoia Francisco Carvalho 100 por cento ou 200 por cento e também kel mudjer dja N skese se nome, ken ki sabe se nome pa poi se nome, dja N skese se nome, Adélcia o nome si, ki também apoia Francisco 100 por cento. Algen di Fogo ten ki ntende kel kiston li, PAICV ka di Fogo. Nhos poi kel-li na nhos kabésa. PAICV ka di Fogu, é un partidu afrikanu di indipendénsia di Kabu Verdi ki ben di déntu di PAIGC ki Amílcar Cabral ki faze. Nhos ten ki tra kel-li di nhos kabésa pa nhos pensa ki PAICV ta dipende di Fogu. PAICV ka ta dipende di Fogu. Purki PAICV, kel ki Francisco é prizidenti, e ten tudu kabuverdianu ku Francisco djuntu ku el. Nton, ka nu meste ben da ataki, ben briga, ben torna traze prubléma pa dentu di PAICV pa tra kredibilidadi a Francisco Carvalho. Pamodi nos nu sta li pa nu difende nos líder Francisco Carvalho. Francisco Carvalho é prizidenti di tudu kabuverdianu ki kre mudansa, indipendentimenti ken ki é di PAICV ô ka di PAICV, ô bo é ladu skerdu, bo é direita, ô bo ki for di dentu di PAICV. Nton, nu sa, ami N sa ta repara, N sa ta faze nhos instruson li, purki ami é un di kes vós ki más ta obidu, ki más ta akonpanhadu na online. Purki mpd sta infiltra dentu di PAICV, sin. Ami si ami, N fazedu nomiason pa N serba lider di lista di PAICV na Fogu, N ta rukunheseba Luís Pires i tanben Joaninha, Joanilda, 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 un nomi si, N ta fla, no, es, es luta djuntu ku Francisco desdi inísiu pa Francisco ganha prizidensia di PAICV. Nton, si a es es da rostu, a es es. anda kutelu, es es ka durmi noti, es es insultadu, es es fazedu di tudu. Es ki poi un di kel parti di Fogu pa sta ku Francisco Carvalho, kes ki ta kriditaba na Francisco Carvalho. Nu ka pode ben dexa algen pa ben panha Joanilda Alves, Joanilda Alves, yeah, Joanilda Alves, pa ben panha algen ki ka staba ku Francisco na, nhos odja ben modi ki algen di Fogu ten ki, ali, nu, gentis, algen di Fogu, o nhos ta toma ton, o ton ta toma nhos. N sa fla nhos klaru ki sta di sin. I MPD dja ba faze festa la Fogu. Na Mai, kel-li ka ta kontise. Na Bovista, kel-li ka ta kontise. Na Sal, kel-li ka ta kontise. Na Son Visenti, kel-li ka ta kontise. Na Santiagu, kel-li ka ta kontise. Na Son Niklau, kel-li ka ta kontise. Na Brava, kel-li ka ta kontise. Na ninhun ilhas di Kabu Verdi ka ta kontise kuzê ki sa ta kontise dentru di Fogu. Pamodi na Fogu, algen di PAICV ta atxa pamodi é es ki ta manda na PAICV. Mas só ki es ka sa ta dimiti ki Francisco ki é presidenti di PAICV. Pa bu ten un lista di un partidu, pa bu ser kabesa di lista di un partidu, é evidenti ki é presidenti ki ten ki disidi kenha ki é di se konfiansa pa el da kabesa di lista. Kel é un faktu real. No nu ka sta li ta pensa, pur isu ki N sa fla nhos, partidu é podri. Algen di dentu di PAICV kre diskonstrui di u ki anos nu konstrui pa Francisco ser primeru ministru. Kel di nhos ka ten txansi. Pa fika li ben klaru kuzê ki N sa ta fala nhos li. Joanilda Alves i no nu ta ijiji nos povu di Kabu Verdi pamodi es es ta ser Kabesa di lista pa reprezenta povu da nason kabuverdiana. Kabesa di lista di PAICV na Fogu, na mon di Francisco, nu ta exiji pa Francisco poi kenha ki subi kutelu, ki anda ladera, ki ka durmi noti, ki ki briga, ki sufri, ki atakadu, ki fazedu di tudu pa Francisco ganha. Anos, nos nu ta apoia Francisco, nu ta apoia kenha ki ta da Francisco konfiansa. Kel é un kiston inpurtanti. Mas so ki kiston di dentu di partidu di PAICV, PAICV ten statutu. Propriamenti, nhos oia li, propriamenti, Francisco ka pode kandidata indipendenti. Ah, Ambrosina, kel-li bu ka sabe. Kel-li, Francisco ka pode kandidata indipendenti, purkê? Porque na legislativa bu ka pode faze kela. Na presidencial bu pode kandidata, mas na, na, na legislativa bu ten ki ten un partidu. Nton, kuzê ki N sa ta fala nhos? Padás di Mélia, no, gentis, ka nu en briga, ka nu en da ataki. Li, líder é nos. Li ka ten PAICV, li PAICV ka ta manda li. Li, kes algen ki ka sa seta Francisco Carvalho komu presidenti di PAICV, pamodi es ke pasa sima di Francisco Carvalho, li ka ta pasa. Pamodi li, é ma, anos é mas grandi di ki PAICV. Anos nu ten ma puder di ki PAICV, porque é nos ki ta vota. Nton, pur isu ki N sa ta faze es movimentu li pa nos tudu pode intende. Porque txeu algen di dentu di PAICV, ô alguns algen di dentu di PAICV ka sa rispeta Francisco komu prizidenti di PAICV. Pur kauza Ulisses Correia Silva MPD sa ta infiltra dentru di PAICV pa distabiliza PAICV. Dja es tenta ku tribunal, dja es tenta ku lixu, dja es tenta ku tudu manera. Ka ten komu. Di Babilónia, di un monti, un monti akuzason produzidu pa propi MPD. Ago gosi li, nu sa ta ben odja gera go la fogu. Nhos odja un kuza li go. Gera la fogu, algen di PAICV ta poi na primeira pájina, pam, un omi la ki nen ka se se nomi, N ka nada kontra el, mi N ka konxeba el. Mi N ka konxeba el, mi N sabe ki el é prizidenti di Asenbleia di Kanbra di Fogu. Ma nhos intende li, na dimokrasia, dimokrasia ten ki izisti primeru dentru di nhos kaza. Nhos sa ta obi? Algen di PAICV, si algen di, xa N ka fla algen di PAICV, algen di dentru di PAICV ka sa rispeta Francisco Carvalho. Algen, nhos para, N sa ta fla nhos pamodi ta ben da un prubléma gravi déntu di PAICV. Pur isu ki N sa fala ku nhos pa nu pode sta priparadu pa nu difende Francisco na undi ki nu bai. Ki ta poi PAICV ganha é nos, é ka PAICV. Si ke ningen di PAICV ka vota na Francisco, nos tudu ki é Francisco Carvalho nu ta ganha ileison simé. Nu ta djunta nu ta djunta PAICV. Nu ta djunta UCID, nu ta djunta PP, nu ta djunta PCD, nu ta djunta PRD, nu ta djunta MPD, tudu kes ses militanti djuntadu, es ta konkorda ku Francisco Francisco so ku nos nu ta da-s goliada. Nhos ta ntende? Nton, ka nu ben dexa-s tra-nu foku di es Cabo Verde para todos. Cabo Verde para todos ten un dilema ki é muitu inpurtanti, ki é traze midjora vida di koitadu. Por enkuantu kel militantis di PICV sa ta djobe prublema, sa ta djobe puzison, sa djobe trabadju, sa djobe ganha dinheru. Anos nu ka sta li pa nu djobe ganha dinheru, anos nu kre odja. Francisco fla, tudu joven Si ka é di família pobri ten asesu a universidadi. Kel-li ki nu kre. Ka sin? Tudu koitadu ten ki ten asesu a txiga banku di urjénsia e ser atendidu sima tudu algen sen paga senha. Si e ten ki ser internadu, e ta ser internadu sima tudu algen, pamodi ta invisti na saúdi ki é ospital pa ten más kama, pa ten más kondisons na ospital. I midikamentu tanben asesu a tudu algen. Bu ka pode móre pamodi bu ka pode kunpra midikamentu. Francisco, anos é kel-li ki ta pô-nu Francisco. Algen di PAICV ka sa é ka tudu. Monti di algen di PAICV ô alguns algen di PAICV es ka sa ta pensa na, na mudansa di Kabu Verdi. Es sa ta pensa na kria prubléma. Es sa ta pensa na kria Francisco obstákulo. Es sa ta pensa na destabiliza partidu. Nau! Anos nu ka ten nada a ver ku nhos na partidu. Anos nu ten a ver ku Francisco pa ganha primeiro-ministru di Kabu Verdi. Anos é só kel-li ki nu kre. Ora ki Francisco ganha primeiro-ministru di Kabu Verdi, Francisco go, el go ki ta ba arruma kaza. Pamodi el ki ta faze governu, el ki ta, el ki ta faze diputadu, el ki ta tene diputadu, el ki ta disidi. Ora ki Francisco ganha, é el ki ta ba da rúbrika na kada un proposta ki é fazenu pamodi el ta ganha, kada un promesa ki é prometenu. Nton, li gentis, kes algen ki sa ta tenta kria destabilizason di Francisco Carvalho i PAICV, es, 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 es ka ten vós, es ka ten un puder, nau. É un grupinhu di algen. É ka, é, é pur isu ki N sta fla nhos, nos, anos nu sta na mar, nu ka sta na lagoa. Anos nu ta piska tun na mar, é ka na lagoa. Nton PAICV, kel grupu radikal ô kel grupu di dentu di PAICV ki sa tenta destabiliza PAICV, nhos sa kansa nhos kabesa i nhos ta ben ten un konsekuensia gravi. Pa mi N ten serteza ki ora ki Francisco ganha, nu ta ben poi lista di nhos tudu. Nhos, ago Francisco dja ganha, ago na puder go, ago nu kre odja go mo ki nu ta fika. Por causa nhos tene PICV é triste gente. Um partido ki ben ku 15 vitória di Câmara Municipal. E entra un eleição interna, es bira mo xuxu ku diabu. Ka ta ntende, ka ta obi, ka ta percebe. Pamodi guerra di ken ki ta atxa ma el ki ta manda na PAICV. I tanben sta diputadus na parlamentu pamodi Francisco Francisco sa ta ben trabadja pa Cabo Verde Francisco sa ben trabadja pa pa pa, pa interesi di algen ki sta na pa, pa boi diputadu ten ki fika diputadu ti bu more ti bu reforma é ka si nau é ka, é, é ka si ki ta fika nau Francisco ta ben ku é sa ben ku renovason agora ku ta troka roda di kar kar tene roda kareka bu ten ki poi roda novu ka si Agora, nu ten un prublema ki ta fladu karáteres di difeitu. Kriolus ka sta priparadu pa pulítika. Pulítikus kabuverdianu, tantu PAICV, komu MPD, komu kalker partidu, é kel-la sta na difeitu di karáter di difeitu di un kabuverdianu. Un kabuverdianu ka sta priparadu, sima nos nu sta li, ta luta pa Francisco ganha sen ninhun interesi. É li ki sta grandi prubléma di kabuverdianu. Porque tudu kel ki ta fla el é Cabo Verde para todos, ora ki ka podu na lista, ora ki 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 se expectativa, pamodi es kria se expectativa pamodi PICV é di ses, es es ten ki ten lugar. É li ki nu sa ta ben ten problema ora ki fazedu kel lista pa legislativa. Ma tanbe nhos obi li, MPD sa ta uza algen pa odja si ta difikulta Francisco na es kanpanha ki sta ben pamodi MPD fla es ten ki trava Francisco Carvalho. É pur isu ki N sa ta txoma nhos tudu ki sta li pa nu toma muitu atenson, muitísimu atenson, pur kauza nos foku é Francisco Carvalho. Si algen di Fogu krê skodje faze kuzê ki es krê faze, kel-la é ses prubléma. Pamodi nen tudu algen di Fogu ka sta kontenti ku u ki sta kontise dentru di Fogu. Pamodi ami é ka di PAICV, nos é ka di PAICV, ka sin? Algen di PAICV, kel ki sta di ladu ki ka kre seta Francisco, ki ka sa rispeta Francisco inda, ma el ta ben rispeta logu ki Francisco ganha, pô Francisco é primeiro ministro. Ken ki disrispeta Francisco gosi li, bu ta ben ten un presu, presu karu pa bu paga. Akredita kuzê ki N sta fla-u. Pamodi Francisco é primeiro, primeiro, primeiro ministru di Cabo Verde ki el sta ganha. Objetivu di Francisco, es, kel é Francisco ki fla. É ganha praia, é, é faze txeu pa praia, é kre odja un Cabo Verde desenvolvidu. Mas só praia ka ta da pa desenvolve Cabo Verde. Nton, é ten ki ser presidenti di PAICV pa el pode resgata Cabo Verde. Francisco ka ben resgata PAICV, Francisco ben resgata Cabo Verde. E kes algen ki sa ta kria problema ku, ku a nível di kumesa plania, plania, dja kumesa ta, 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 ta na makakologia, ka? Pamodi, dja nos tudu nu sta li atentu, nos tudu nu sta li pa nu odja. Ulisses ten ki kai a forsa o a jetu. Si algen di PAICV bu sa ta luta pa Ulisses fika, abo tanbe abo é mal vistu, mal aseitu nes movimentu Cabo Verde para Todos. I ora ki Francisco ganha nhos ta ser tudu expostu. Pamo voz di povu é keli ki ta faze. Abo bu ta distrui bu kaza, abo bu ta distrui bus irmon, bu familia, bu partidu. Abo é ka dignu di bu sta na partidu. Anos ki é ka, mi ki é ka di PAICV, N tene mas konsiensia di partidu mas di ki nhos. Ha? N tene mas responsabilidadi di partidu mas di ki nhos. I un koisa tanbe ki N kre papia di sini algin di PAICV li na Merka, li na Merka tanbe. Pa nhos tudu obi li, nhos li na Merka. Nos nu ka sa luta pa nhos ba xinta na lugar no. Ano nu sa ta luta pa Francisco ganha. Francisco ki sabe kenha ke ta poi pa fika frenti. Ano nu ka sen briga ku Francisco no. E un koisa ki N kre fla nhos un koisa li. Txeu di nhos, nhos é mal gratu. Nhos sabe pamodi ki nhos é mal gratu? Tudu ki voz di povu ta faze pa nhos, tudu live, tudu dia, N ta sta li sakedu ta, ta luta. Anho nhos ta sta na kaza diskansadu. Ha? Ma nhos ka ten amor a nhos kabesa. É ka amor Alex não. N sta xintadu ta spera nhos. Nhos é un grupu tanbe ki ka kre pa Francisco, nhos kre pa Francisco ganha pa poi nhos la xintadu. Pamodi si Francisco ka pou bu ta larga. Gente, nu tene kel problema li gravi dentro di PAICV. Porque alguém sa ta luta pa taxu. Francisco deixa bem claro que el se objetivo é transforma Cabo Verde, ka transforma bu vida. Como pa bo é militante di PAICV, ah, bo é militante di PAICV, quer dizer, é bo que sa ta ben, não, é que assim não. Francisco sa ta ben com nova ideologia de fazer política na Cabo Verde. Nu ka pode panha só alguém di PAICV pa lomba na governo. Nu tem um monte de quadros que é ka, que é ka PAICV que ta sta na América, que ta sta na Europa. Pessoas competentes. Pesoas konpetenti. É ser di un partidu ka mostra bu bai konpetenti nau. Abo pode ten 20 anu na PAICV, ma bo é inkonpetenti. É kel-li un di kes prubléma ki nu tene. Por enkuantu inda nu ka ti maturidadi di dimokrasia na nos kabésa, si nu ka kumesa pensa ku nos kabésa, nu ta kumesa ta ta fragiliza es movimentu di Cabo Verde para todos. Porque não pamodi bo é PAICV, Francisco ba panha, por exemplo, um alguém que é de PAICV, que é um doutor, um médico, ou um qualquer alguém, ou um advogado que está sendo estrangeiro, ele fala assim, você ser ministro de uma coisa, a bo já como bo é de PAICV, bo tem que ir ataque, bo te briga por uma casa de bo. Casa é que de bo. Casa é que de bo não. É cima só acontece lá fogo. Nhos odja, MPD sa ta taka fogu. Nhos sabe pamodi MPD sa taka fogu? Nhos sabe pamodi? Pamodi la sta un, sta un problema na fogu ki txeu algen ka sa seta Francisco Carvalho. Inda es tene sonhu di Francisco ka ser presidenti. Nha gente, bo ora ki ora ki dja fazedu ileison ki un kandidatu dja ganha, abo bu ka ten ki briga mas. Abo bu ten ki aseta. Trump é presidenti di Merka. Ken ki é dimokrati ka ta seta-l, bu ten ki aseta-l, bu kre ou bu ka kre. Agora, bu ta pripara pa próxima ileison, pa bu odja si bu ta tra-l. Nton é kel-li ki N sta fla nhos, gentis. Al sa militantis di PAICV kre stragandu nos Cabo Verde para todos. Pamodi txeu algen di PAICV sa ta fla di union, union. Txeu union ka sta nau. Txeu union ka sta nau. Ami, ami N fazi live kantu Francisco ben Merka. Nhos obi li, li. N tive 5 dia, 5 dia na hotel ki Francisco staba, djuntu ku ekipa di menbrus di MP, di PAICV ki ben, mi ki paga nha dinheru, 5 dia. N kume 5 dia, tudu mi ki kunpra nha kumida. N paga nha, nha, nha konbustivel di karu, N paga tol, N faze tudu lonji di nha mudjer. Mas algen di PAICV ki, ki ta sta na Merka, ki ta mora la otu stadu, la otu kuza, es ka ba fika na otel pa es paga ku ses dinheru, pa es fika 5 dia la, pa es ka ba trabadju, pa ka ganha nha trabadju. Nhos odja un situason. Nha trabadju, ami na nha trabadju, N ka ganha 3 dia, não, N ka ganha 5 dia. Mas N entrega-l a Francisco Carvalho. Nhos sa ta odja un situason, mi PICV ka paga-m nada. E algen di PICV pa fla kel ekipa di PICV interu, e na meiu di algen N bai N paga pa tudu algen, ku karton, tudu algen odja, ningen ka ten di papia. Agora, kuzê ki nu ta odja é ki ano, ano nu ka sta li, nu ka sta li pa nu briga ku PAICV nau. Nu sta li pa kaba ku kel sistema podri ki ta izisti dentru di partidu. É kel-li ki ten ki kontise. Ka nu spera pa distruison di sistema di MPD ou di governu nau. Sistema podri sta dentru di PAICV tanbe. Kel sistema podri. Ta fladu, ó, ku ten pexi podri, bu ten ki pô-l na lixu. Pamodi si bu dexa-l djuntu ku otu pexi prontu, el ta straga-u pexi prontu. Agora, txeu algen di PICV ta fika kontenti ku union. El ka ten union si ka ten amor, si ka ten umildadi, si ka ten intendimentu, si ka ten konprenson. Amor ka ta funsiona na boka, nau. Amor ta funsiona na ason. Mangi, bu ta sabe pa é mangi ora ki é pari mangi. Si mangi pari banana, bu ta fika na dúvida si kel pé di mangi é mangi. Si un pé di mangi pari banana, ki bu atra ku atxa banana, bu ta bu ta fika bu ta pergunta si pé é di mangi, ma sa pari banana, el é mangi ô é banana? Bu ta fika konfuzu, ka sin? Nton é keli ki sa ta kontise. Sta algen dentru di PAICV ki ka tene amor a Cabo Verde. Ele ka sa pensa na Cabo Verde para todos. Ele sa ta pensa na se cabeça. Ele sa ta pensa sima Ulisses e kes gentis di MPD ta comporta dentro di MPD nes governo, es também sa ta pensa o mesmo sistema dentro di PAICB. Pamodi peixe podre tem na tudo partido di Cabo Verde. Pessoas incompetentes, pessoas imaturas, pessoas sem caráteres, tem na tudo partido. E ten na tudu kaza, e ten na tudu família. Si maridu, nhos odja, si maridu, ómi kriolu, ta dexa mudjer na kaza, ta deta ku otu minina, ta ba Kabu Verdi féria, ta deta ku otu minina, e ten karáter? Si se mudjer e ta trai, konta más go partidu. Nhos sa ta odja un sentidu, ma kel-li N sa fla-u na jeneralidadi. É pur isu ki N sa ta fla-u, postura di un ómi é kel-li ki ta ditirmina konvikson di un ómi. Pa nu pensa ku nos própi kabésa, ningen di PAICV ka pode manipula-u. I ningen, un koza ki Francisco, un dia Francisco fla-m, N fla Francisco, N sa pensa papia kel koza li, ma kuzê ki bu ta fla-m? Francisco fla, Alex, abo é ómi grandi, abo ta pensa ku bu kabésa, pensa, papia kel ki bo bu ta pensa. Mi N ka sa ben fla-u nada pa bu faze. N xinti un alíviu na mi pamodi N odja ma é ka un ómi manipulador. I sta ta sta algen déntu di PAICV ta ta konpiti, pur izénplu, ku mi. Nha jenti, nhos dexa di lokura, nhos di PAICV ki sta nes lokura. Ningen di PAICV nu ka sta li pa konpiti ku ningen. Ami É sima José Xavier, sima Echa, sima Manuel Alves, sima sima e Filipe Andrade, sima Luís Monteiro, sima Yuka, sima un karker algen. Anos ki ta apoia Francisco, ningen li é ka más Francisco ki ningen. Anos nu ta enkoraja algen pa bira Francisco. Ami N ka sta li pa mostra bo mi má Francisco ki bo. Anos nu sa ta trabadja pa tudu mundu ba da volta na Francisco Carvalho. Nos nu ka sta li pa nu mostra pamodi oh Alex ten. Ba, nton si nu en papia, ami N ten un monti di algen na live, ka sin? Ami vídeos di meu ta sta so karegadu, ka sin? Mas é ka kel-li ki sa ben mostra-m pamodi mi má Francisco bo, nau. Nau! Es luta li é un kuartel, é un ekipa, é un movimentu. Kel-li pela primeira vez na stória di Kabu Verdi. Movimentu di Kabu Verdi para Todos é indipendentimenti di partidu. Se bo é di partidu, bu ka kre sta na Kabu Verdi para Todos, sai di Kabu Verdi para Todos, fika ku bu kabesa ku bu partidu. Bu atxa pamodi bo ki ta manda na PICV, faze kuzê ki bu kre. Ma Movimentu Kabu Verdi para Todos é un movimentu spiritual, é un, é un movimentu di sidadania. É un movimentu ki Francisco, kantu Francisco fla Kabu Verdi para Todos, é pa tudu koitadu, é pa tudu ladera, é pa tudu ilha, é pa tudu diáspora, é pa tudu piskador, é pa tudu agrikultor, é pa tudu karpinteru, é pa tudu pulidor, é pa tudu algen. Ka ten riku, ka ten pobri, ka ten altu, ka ten bunitu, ka ten gordu, ka ten magru, ka ten, é pa tudu algen. Es movimentu ki nu tene é pa transforma Kabu Verdi. Pur kauza e ten un konsekuensia gravi. Pur enkuantu ki nhos é un monti di PAICV ki sa ta panha es buleia li, pamodi PAICV ki sa ta ben ganha es ileison, pamodi nos nu sa ta kridita ki nu sa da, anos nu ta da, anos nu ta da, nu sa ta da PAICV kredibilidadi pamodi Francisco Carvalho. É ka pamodi nhos. Ami N ta fla nhos klar, kel-li é mi. PAICV sen Francisco e ka ten apoiu. Nha sa ta obi? Pamodi Francisco ki tene tudu algen ta ba risensia. Francisco ki tene tudu algen ku ganda ba vota. Francisco tene tudu algen ku ganda pa txiga 17 di maio. É ka PAICV. Agora, ele é presidente di PAICV, ta representa PAICV. Pa algen di PAICV, algen di PAICV pa da joelho tudu na txon pa ta agradeseba prugrama di kel-li, pa ta agradeseba Yuka, pa ta agradeseba Bela Veiga, pa ta agradeseba Manuel Alves, pa ta agradeseba Juí, tudu algen ki ta faze nhos ki ta sta na live, kada un di nhos ki ta sta tudu dia li, i Kabu Verdi No Stress, tudu. Ma kuzê ki nhos ta odja? Algen di PAICV ta tenta mostra alvês diferensa. Nhos sa ta odja un koisa? Kel-li sa ta bai, N sa faze un xamada di atenson antis di PICV ganha. Pamodi sinon nu ta ben ten prubléma gravi, nu ta txoma nhos di bandidu, kel ki é bandidu é bandidu, kel ki é koruptu é koruptu, nu ta ben ten prubléma gravi. No nu ka sta li pa nu enpoi nhos pa nhos diskrimina-nu, nau. É ka kel-li ki é jugada, nau. Propriamenti, nu ta da Francisco konfiansa pamodi é el ki responsabilidadi, el ki ten responsabilidadi di konfiansa ki nu sa ta da-l. Ami N ka sa ta da konfiansa na ningen di São Vicente, ki é PAICV, na ningen di Bovista, ki é di PAICV, na ningen di di Praia ou di Maio ou di undi ki for di PAICV, nau. Di ninhun diputadu na parlamentu, nau. Ami N sa da konfiansa é na Francisco Carvalho, pamodi el é úniku omi ki transmiti-nu konfiansa. E el é presidenti di PAICV. Si PAICV ka sa ta rispeta ses presidenti, ah, nhos tene problema gravi propi. Mó na fogu. Inda es tene paranoia, inda ta tenta kria Francisco problema. Agora nhos imajina, São Filipe, nhos se kantu algen ki vota na São Filipe? 8 mil algen. Abo 8 mil algen goi kuzê go? El ta faze algun diferensa? Nhos responde li. Gentis, nu obi un koza mutu inpurtanti li. Francisco, nes kanpanha li, é nos ki sa ben faze Francisco kanpanha, ka PAICV. Nos nu sta sima di PAICV, pa nos nu tene ma puder, nos kuartel é mas txeu di ki PAICV. É pur isu ki N sa ta fla nhos li pa nu djunta a volta di Francisco. Ka nu djunta a volta di PAICV. Porque dentro di PAICV é só ku problema. É un kara às vezes ta falta travon. É un kara às vezes ta falta luz. É un kara às vezes ki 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 veio sa ta sa ta fadja. Nhos sa ta obi? Partidos di Cabo Verde ka sta preparadu pa trabadja nau. N sa ta fla nhos klaru, partidu ka sta preparadu. Ano nu meste di un lider, moda na Burkina Faso. Pamodi ki povu djunta da golpi stadu djuntu ku ku Ibrahim Traoré? Pamodi konfiansa di Ibrahim Traoré. Ningen ka ta briga ku Ibrahim Traoré. Ibrahim Traoré fla tudu ki roba ten ki ba kadia. Ano nu kre ben odjal na PAICV. Francisco Carvalho ten un grandi responsabilidadi na se mon. Pamodi kuruptu i bandidu ki sta dentu di PAICV, ki sa ta pensa pamodi sa ta xinta pa la faze kuzê ki el krê, es ta ben ten grandi prubléma ku se família, sima Abraon. Nhos obi, nhos obi Abraon Visenti, nhos obi kuzê ki Abraon Visenti pasa. El gó ki ta sta na leviandadi na Facebook, ha? Nu ta ben faze nhos pior di ki Abraon Visenti. Pamodi no nu ka sta li pa nu enbrinka, nau. Nu ka sta li pa perde ténpu, nau. Pamodi Kabu Verdi dja sufri txeu. É pur isu ki N ta fla kada un di nos ki sta li, nu labanta pa Kabu Verdi, ka nu labanta pa ninhun partidu. Ninhun partidu ka sa nporta ku bo. Bu ta txiga na un karker inventu di partidu, es ta pô-u na rua. Akredita kuzê ki N sa ta fla-u. Algen própi dentu partidu ta rejeita-u. Nhos sabe kel-li? Algen di dentu partidu ta rejeita-u. Nhos sabe kel-li, ka? Ami é pur isu ki N ten liberdadi di N papia. Ami N kre pa nho, nhos ten es liberdadi li. Algen di dentu partidu ka ta rekonhese trabadju ku sa faze pa es, nau. Pamodi é es, é es, é es, mil bes, é es, é es, é es. Nau. Nu ten ki para pa nu pensa. Nos imigranti dja nu sufri txeu. Nu tene prubléma ku alfândega, nu tene prubléma ku barku, nu tene prubléma ku bidon, nu tene prubléma ku, ku karu, nu tene prubléma ku konstruson, nu tene prubléma ku investimentu, nu tene prubléma ku avion, nu tene txeu prubléma. Imigrantis sa ta sufri. Nu ka pode dexa un partidu ki sa ta ben ganha pa ben tra, traze-nu más prubléma. PICV ka pode ser nos prubléma. Kel-li sa ta ben ser, klaru, PICV ka sa ben ser nos prubléma. Pamodi tudu vídiu ki nhos papia nu tene guardadu. Nu ta ben aprizenta nhos moku. Pamodi nu ka sa ta ben perde ténpu ku nhos nau. Nu sa ta fla nhos klaru. Pamodi óki, pamodi gósi li ta fladu, i sima Wise fla ladron, i, i, i ken ki roba kel-li? Abron. Abron Vicente ladron. Wise fla ka. Nhos tanbe, nhos ta ben fladu. Kenha ki roba ta fladu. Nes ténpu, nes era di internet li, ningen ka ta fika pa tras. É pur isu ki N sa fla Francisco Carvalho, é inpurtanti, é inpurtanti bu kumesa pensa na povu. Pamodi partidu di PAICV, pa u ki N sa ta oja ta kontise la na Fogu, kel é tristi. É kel koza ki algen alves ta papia alguns kuza di djentis Fogu, sima algen ta fla, Krezi é dodu. Abo ku un, abo ku un homem presidente di partido ki tudo mundo kre, ago bo ke di PICV bu ka kre. Hã? Alguém di PICV kre Francisco, alguém ki di PICV ka kre Francisco. Alguém di PICV ta briga ku Francisco pa Francisco ka ganha, ano nu ta briga pa Francisco ganha. Kel é ki raio di partido ki é? Nhos responde-me. Kel é ki raio? E tudo alguém ka tene konfiansa. Ami N ta fla Francisco Carvalho, bom, nu ta ben faze live. Gente, sábadu N kre faze un live pa tudu algen txoma pa di nhos da nhos opinion. Ka nhos skese, sábadu N kre faze un live ku nhos. Ki algen ta txoma, pa tudu algen txoma. Meiu dia na Amérika, 4 óra di Kabu Verdi, 5 óra di Purtugal y 7 óra, y 6 óra di di Fransa, di Holanda, di Suésia, di Suísa, di Luxemburgu, di Itália, di tudu lugar. Nau, ó Luís, ta ser sábadu, sábadu, live é di nos, di Voz di Povu. Tudu algen pa txoma, pamodi nu sa ta odja ki kuza ka sa, ka sa ta bai na kaminhu sima nu nu sa ta pensa. 3 óra di tardi, nau, i. meiu dia di Amérika, sábadu, meiu dia di Amérika, 4 óra di Kabu Verdi, 5 óra di Purtugal i 6 óra di Fransa, di Olanda, di Suésia, di Suísa, di Inglatéra i di tudu kes otu ladu la. Pa nhos tudu txoma pa nhos da nhos opinion. Purka nos nu ka sa ta luta pa nu puzison dentu PSB. Nos é ka militanti. Nos nu ten nos spasu. Kabu Verdi ta kebe tudu, tudu nos nu ten spasu na Kabu Verdi. Nos nu ka meste ser di partidu pa nu ser kabuverdianu. Un algen, se é fransês, el pode ser MPD, el pode ser PICV. Un xinês pode ser PICV, pode ser MPD. Un kalker algen di un kalker partidu pode ser di un kalker partidu. Mas ser kabuverdianu, bu ten ki ser kabuverdianu, bu ten ki nase na Kabu Verdi, bu ten ki ten dukumentu di Kabu Verdi, bu ten ki ten kuza. Nton, pur isu N sa ta fla nhos, é muitu inpurtanti. Nau, Ambrosina, bu ka sa ta sabe di notísia di Fogu. Bu ka sa ta sigi kuzê ki sa kontise. Nha ba sabe di kuzê ki sa kontise, pamodi li é ka. Ó, Ambrosina, xa-m da-u más un koza li. Li é ka algen di Fogu, nau. Li é ka algen di Fogu, nau. Bu sa ta obi? Li é ka algen di Fogu. Li ka ten bairismu, ka ten pa prendi pa un ilha nau, li ka ten keli nau, li é Cabo Verde para todos, li ka ten algen di Fogo. Agora, o movimento ki sa kontesi na ilha di Fogo, dentro di PAICV, é sa triste. É sa triste. Ma, gente, é sa triste pa es, é ka pa nos. Nos nu ta kontinua nos kanpanha, nu ta kontinua ku nos determinason. Francisco ta faze se skolha di se lista ke kre. Francisco ke prezidenti di PAICV e é kel algen ki ta manda na sima di prezidenti. É prezidenti ki ta disidi pa direson di partidu. Nhos oi, gosi es ta baza publisidadi pa tudu kau ke zer. Nhos oi, MPD ba faze festa la. Ulisses ba djobe, e panha Nuias, e panha Teixeira, E panha Fábio, e faze foto kes, es faze tudo coisa, quer dizer, pa destabiliza PAICV. Gente, a não tem nada a ver com PAICV. A não tem a ver com Francisco. Quem é que quer fazer parte de Ulisses Correia Silva, esse é esse problema. A nós é Francisco Carvalho. Kel-li ki é nos soluson, ka ten outru. Nton é pur isu ki N sa ta fla nhos li, N ta kridita, N ta kridita ki ninhun prizidenti di PAICV na Kanbra di Son Filipi, na Kanbra di Musteru, na Kanbra di Santa Katarina, es ka ta ba vota na mpd. Si es faze kel-la, Deus ta maldisua-s. Kel-li N sta manda un avizu. N ka ta kridita na kel-la própi. Pamodi kel-li é móda un pai ta mata se fidju. Nha sta ta obi? Imajina bo ku bu fidju, bo ki ta viola bu fidju, bo ki ta mata bu fidju. Ami N ta kridita ki tudu kes prizidenti di PAICV na kanbras munisipais, anhos é móda Benfika. Abo ki dia ki djugador di Benfica go ta kontribui pa dirota di Benfica? Mi keli nunka N odja, nen na Barcelona, nen na Real Madrid, nen na ninhun timi du mundu. Nton kuzê ki N ta fla-u? Abo ka pode da bu inimigu arma pa mata-u. Pamodi MPD, N kre dexa kel mensaji li muitu ben inpurtanti, MPD ka ten piedadi nen di ses mai, MPD ka ten piedadi nen di ses mudjer. nen di mininu. Es ta viola mininu, omi ta baza fidju fora, ta bazadu kornu, es ta bende país torta ja direita, es ta maltrata algen, es ta pirsigi algen. Mpd ka ten, mpd é un partidu diabóliku, dimoniaku. Tudu prizidenti di kanbra di PAICV ki sta na Fogu ô na otru ilhas, ki sa ta tenta brinka ku mpd bu ta panha baziu spiritual dentru di bu bu ta ser amaldisuadu ningen ka ta kuspi na pratu ke ta kume pamodi Ulisses Correia Silva é dadu 10 anu di mandatu é triste PICV gosi li é pa sta ben alta Ta dueu. Anos ki é ka PAICV nu tem abriu di mudansa di kel algen di PAICV. Pamodi es sta so na gera ku konpanheru. Pamodi es kre sabe ken ki ta fika di frenti. Anos ki mo é triste. E es situason li é ka sa ben destabiliza-nu. Nos luta é firmi. E ora ki Francisco ganha nu ta oia Amadeu ta sai di kadia ku grasa di Deus. É un di kes pontu fulkral. Pamodi, djenti, nhos obi un kuza li, Amadeu ta sai di kadia, ma óra ki Amadeu sai di kadia, é un mundu ka bu kaba. Nhos akredita ki N sa fla nhos? Amadeu sa sô ta studa, Amadeu é un invistigador. Tudu kuza, Amadeu sen ba kadia, e faze studu, imajina go na kadia. Nhos sabe, xa-m mostra nhos sô un kuza pa nhos tene un noson. Nhos sabe Malcolm X studa dentru di direitu dentru di kadia? Nhos sabe ki Nelson Mandela, por enkuantu el sta na kadia, el sta studaba? Nhos sabe ki Lula di Brazil tanbe studa dentru di kadia? Agora, Amadeu bai studadu. Amadeu dja serba lista di kabesa di lista di PAICV, dja el serba prokurador da Repúblika di PAICV na Sal, dja el tinha se Empresa di advogadus ki ta trabadja ku el, e forma komu jurista. Amadeu ora ki sai ku vitória di Francisco, ku Amadeu fora di kadia, akredita pamodi txeu kuza, txeu prusesus ki sta skondidu ta ben ki ben labantadu. Amadeu tinda ka perde kel prusesu di Praia Leaks. N ka ta kre papia di Amadeu so pa ska. Ba matal. Nu tene problema gravi ta ben. Nhos Por isso que nós ta fla nhos un coisa muito importante. Nos luta é transforma Cabo Verde. Nos luta é ka transforma PICB. Porque kel é kel é kel é ka nos competência. Kel é ka tem nada a ver com nós. Se alguém de PICB quer dar cabeça na rocha, dá. Ba destranca. Nós nunca tem nada a ver com bo. A nós é Francisco Carvalho para ganhar Primeiro-Ministro de Cabo Verde e ku maioria kualifikada. Anos é kel-li ki nu krê. Pamodi txeu algen, i pamodi mi N ta papia ku txeu algen ki asin, txeu algen sa ta fla, Mos, ami N ka sabe ken ki ta fika kel-li, ami N ka sabe mo ki mi N ta podu. Kel otu ta, kada un ta fla di se manera, kada un sa ta djobe, sa ta djobe se kuza. Ó, i líder Correia, modi? Kel-la kaba li, oi kuzê ku faze. Leder Correia, abo kel-la kaba li, bo kel tudu mundu ki sta li pa odja-u kel-li. Na, bo, abo é pa N blokia-u pa N tra-u di live, ma. Modi? Djenti, é pur isu N sa fla nhos, N kre fla nhos más un bês, nu ta ganha sin. No, ó Maria, li ka sa fladu nhos ta ganha, no. Ki ta ganha é nos. É nos ki ta ganha, ka PICV ki sta ganha, no. Nos ki sta ganha. É nos ki ta vota, é nos ki sta ganha. PICV sa panha buleia na nos. Alo nu ka sa panha buleia na PICV não. PICV ta djobenu a nos pa nu luta, pa nu ganha, pa nu transforma, pa nu poi Francisco primeiro-ministro. É ka PICV ki sa ta ben danu vitória não. Ki sa danu vitória, ki sa da PICV vitória é nos. Nhos poi keli na nhos kabesa. A nos é más di ki PICV, nos é más di ki MPD, nos é más di ki tudu partidu di Cabo Verde, pamodi a nos é só milhares di algen. Milhares. PICV ten 30 e 33 a 35 mil militanti. E maiorias di militantis, txeu, maioria sta ku Francisco. Mas sta uns grupu la inda ki sa ta kria problema. Nton PICV, si nu a faze-l kel konta, pa djunta ku povu, é un, sa un padas ki ka kre djunta ku povu. Sa uns inda ki sta djuntu ku, sta djuntu ku, ku Ulisses Correia Silva. Pamodi es kre trapadja na kaminhu. Agora, ki é tristi ki nu ta odja, nu ta, ki nu ta duen, é ora ku ka ta rekonhese trabadju. Modi ki anos, djentis, nhos fla-m un koza li, diputadu Luís Pires na Fogo, é diputadu di, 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 di Fogo, ah, di Sirkulu Eleitoral di Fogo, la ten 5 diputadu, ka? Luís Pires, para alén di na Parlamentu, e óra ki el ta pâpia, bu ta el ta pâpia ku rispeitu, ku konsiderason. Un ómi firmi, un ómi mésmu ki konxe rialidadi, ka el ta pâpia na língua di fogu. Un ómi, un ómi sinplis, umildi. I kaba dispôs, el luta pa Francisco ganha, pa algen di fogu pa es ka ta rekonhise-l. Pamodi es kre faze PAICV. Quer dizer, nu ka pode ten un PAICV, un PAICV ki é, ki é, ki é di praia, un PAICV ki é di fogo. Kel-li ka izisti. Kel-li N sa ta abri nhos menti. Nu ka pode ten PAICV di fogo, no. Kel-li é loucura propi, gente. Agora, agora, se es kre faze PAICV di fogo. PAICV, Partido Africano Independência de Cabo Verde. É ka di independência di Fogo. Si Fogo go kre faze go se partido, nhos ta faze nhos partido. Muito bom. Nu ka pode ten PAICV di Fogo, PAICV di Mai, PAICV di PAICV é um só. Agora MPD nu ten MPD, nu ten MPD PCD, nu ten MPD PRD PCD, nu ten MPD original, nu ten MPD falso. Nton es es é tudu é ka nu ten un MPD ku uns algen di PAICV ki bai pa ba mistura kes MPD é un katxupada. MPD ka ten identidadi. MPD é un partidu sen sen koerensia. MPD é pior partidu ki dja kel é ka partidu MPD é sileson di partidus ki ka tivi susesu i ti algen nhos obi bu ta atxa si António Monteiro é di MPD fladu si di akordu ku António Monteiro pa sirkulu eleitoral di São Vicente kel-li é grandi vitória pa o Cid O Cid ta ganha ku korrida di António Monteiro. António Mon si o Cid kontinua ku António Monteiro, el ta pirdi diputadu na parlamentu, ka un ka dos. É un problema propi. Mi sa garanti nhos. Porque Cabo Verde nu ka pode fika no mesma tecla, ta bati no mesma tecla. O mesma tecla. Nu ka pode. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos ali, i o Cid pa ladu di di i mo ki mos txoma kel ki N fla se nomi gosi, kel diputadu António Monteiro, terse, el é terseru terseru na lista san di di o Cid na parlamentu, a el é MPD, kel li sta diklaradu, pamodi e djunta ku Kalu ku Carlos Veiga kontra José Maria Neves i kaba e fla, António Monteiro fla. N sa fla nhos, António Monteiro fla ki Francisco é un prigu tanben pa pa si e ganha, pamodi Francisco ka pode ganha, ki ten ki ganha é Ulisses Correia Silva. António Monteiro ta apoia mpd, el é diputadu di UCID, nton UCID ten ki toma midida, pamodi UCID ten ki anda ku se própriu pé. O CID tem que ser um partido independente. Agora, bu ta atxa go, MPD, o CID e PCD, PRD e um resto de PAICV que bai, quer dizer, nu ta fica tudo, tudo trapalhado. O CID tem que ta identifica como o CID, kel PAICV Fresh One li também, e tem que identifica como um PAICV de Cabo Verde inteiro. Agora, nu ka pode ten PAICV di Fogo diferenti ku PAICV di Cabo Verde. Kel-la ka pode ten. E Francisco ten ki ben, PAICV ten ki, ami o ki N sa ta odja, na nha entender, PAICV precisa di inpoi se estatuto. Estatuto di un partido é, é, é moda un kaminhu di karu. Abo, ora ki fazedu autostrada li na Merka, tudu karu ta anda na strada. Abo bu ka ta ba anda na autostrada, polísia ta pega-u ta prende-u. Bu ka pode anda na autostrada. Autostrada é pa karu anda. Nem bisikleta ka pode ba autostrada. Kada, kada, kada veíkulu ta, ta desempenha funson na se determinadu enkuadramentu ki konstruson foi fetu. Ka sin? Ka sin, gente? N sa sertu ou N sa eradu? Nton, statutu é strada di un partidu, é konstituison di un partidu, é mo Bíblia. Bo ka pode ten dos Bíblia diferenti. Bo ka pode ten dos Bíblia diferenti. PAICV é prisizu faze un trabadju di dentru di kaza, gente. N sa fla nhos, é filial di MPD. Não, não, ó, ti, tiri Deka bos. N ka ta konkorda ku kela pamodi u CID é ka filial di mpd. Nton, si u CID é partidu mas antigu di Kabu Verdi, obi ben kuzê ki N sta fla, é partidu mas antigu di Kabu Verdi, el é ka pode ser filial di kel porkaria di kel abo nen mpd ka mpd mas. É ka pode. I é António Monteiro ki sa ta fazeba tudu es porkaria dentu di CID. El ki ten ki tradu. Pexi podri ten ki podu di ladu. Kel-li é un kuza ki sta klaru. Ami N fazeba vídiu, dja N dura ta papia es kuza li, ma o Cid nega obi-m. Ami dja N dura ta fla ki António Monteiro ten ki tradu, António Monteiro ten ki tradu, António Monteiro ten ki tradu, António Monteiro ten ki tradu. Ma ka ten ningen, ka ten nin konpitenti na o Cid mas. Un ómi, António Monteiro dja ten kuazi 40 anu ta vive a kusta di o Cid. É ser presidenti pa 20 e tal anu, acho eu. É, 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 é dimas. Inda é ser diputadu inda. Quer dizer, é ta reforma na UCID, ka? Kela ka pode ser. Agora, kuzê ki N sa ta fla nhos li é muito importante. É muito importante. Gosi nu ten ki pensa ku nos kabesa. Por isso ki N sa ta konvida nhos tudu un live sábadu, ke ke live sábadu é meio dia na Amérika, 3 hora di Cabo, e 4 hora di Cabo Verde, 5 hora di Portugal e 6 hora di França, di Holanda, di Suécia, di Suíça, di Inglaterra, di Alemanha, di Espanha, di Itália, pa nu pode txoma, nhos ta txoma na nha tilifoni, nhos ta txoma na através di Facebook, nhos ta pode da nhos opinion. Porque es luta li ki nu sta na el é ka pa PAICV. Nos nu ten ki mostra algen di PAICV ki nos prioridadi é Cabo Verde, é ka PAICV. Dja nhos intende? I ningen ka ta tadja-m pa ningen di PAICV pa ka ben fla-m nada, pamodi mi nha konpromisu é ku povu. Nos luta é pa Cabo Verde para todos. Nu ta ben faze pergunta, pamodi ki abo bu ta apoia Francisco Carvalho? Kel é un di kes pergunta ki N ta faze-u. Pamodi ku ta kridita na Cabo Verde para todos? Kual é diferensa ki bu ta odja? Kual, pamodi ki abo é ka PAICV, ma abo é Francisco Carvalho? É kes nu ten ki separa. Nu ten ki separa. Anos nu ka ten, nu ka ten, nu ka ten ki ser, nunka bu ka ta ser Kabuverdianu si bu ka ten pasaporti kabuverdianu, bu ka ten dukumentu kabuverdianu. Si abo é ka militanti PAICV, bo ka, bu ka ta ser PAICV si bo é ka militanti. Não, PAIGC dja kaba, Ambrosina, Ambrosina, please Ambrosina, bo tanbe mi. Si PAIGC dja kaba, bo ta fla-m partidu más antigu di Kabu Verdi. PAIGC kaba muitu ténpu. O Cid é di 78. O Cid é di 78. Que é o Cid, antes de PAICV. Então o Cid que está na cabeça. Kuzê ki ta faze? Si MPD, si PAICV ka sa faze se trabadju, nos nu ten ki toma medida. I dispos, kuzê ki N kre fla nhos li? Nos solidifikason gósi li é pa nu arisensia tudu, tudu algen pa ba arisensia pa da votu na Francisco Carvalho. É Francisco Carvalho ki nu sa ta ben da nos votu na el en xeiu, pa nu ganha maioria kualifikada. Agora, óra ki nu ganha, sin, é sábadu, sábadu ki N sa faze live. É óra ki nu ganha, nu ta pode go kumesa iziji, txoma atenson, pergunta, ah, na undi sta un anu, dos anu di mandatu, nu ten ki ser riba des, riba des. Nu ten ki ten tudu kondisons, nu ta djuda, si PAICV, Francisco Carvalho, PAICV djuda-nu nos imigranti, nu ta djuda-l. Ma óra ki PAICV ta ben djuda-nu, e ka sa djuda-nu pa da-nu dinheru, nau, nu ka meste dinheru di PAICV, PAICV ka ten dinheru. Políticos de Cabo Verde tudo é pobre. Es ta vive a custa de Estado. Es ka ten dinheiro. Francisco ka ten fábrica. Mãe de Francisco é ka rico. Pai de Francisco é ka rico. Mãe de Abraão é ka rico. Pai de Abraão é ka rico. Pai de Ulisses é ka rico. Mãe de Ulisses é ka rico. Pai de Zé, mãe de Zé Maria Neves é ka rico. Era empregado e ka, pai é ka rico. Então, se não é nenhum político dentro de Cabo Verde é ka rico. Ka ten rico. Nunca tem rico políticos dentro de Cabo Verde, ok? Nton, kuzê ki N ta fla nhos? Nos nu ta ben iziji pa ten statutu di emigranti. Statutu di emigranti é rigalias ki emigranti ta pode benefisia pa ajuda Kabu Verdi. Purki tudu país dizenvolvidu é setor privadu ki ta dizenvolve un país. É setor privadu ki ta da mon d'obra. É setor privadu ki ta kria nível di vida na kel país. Na Kabu Verdi, nu ta dipende di pulítiku. Anos nu ka meste dipende di pulítiku. Pulítiku ki debe dipende di nos. Tudu algen, tudu algen ki sta na imigrason, ku un statutu di emigranti ki ta benefisia emigranti pa invisti na Kabu Verdi, Kabu Verdi ta muda di rumu. PAICV ka ten nada, nen un MPD, nen un CID, ninhun partidu ka ten nada di da Kabu Verdi. Ki ten di da Kabu Verdi. É emigranti i povu di Kabu Verdi. É ka militanti. Pamodi dja nu ten 50 anu di indipendênsia, 35 anu di dimokrasia, nhos é país mo ki fika. Pa enkuantu imigranti ka, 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 ka toma nos terra, jamais Kabu Verdi ka ta toma toma. Xinês ka konpo Kabu Verdi. Kes turista na Sal e Bovista, kel kel tanbe, kes donus di hotel ka konpo Kabu Verdi. Kabu Verdi fika kada vez mas pior. Nhos repara, Bovista fazedu mas konstruson? Sin. Avion atera la? Sin. Sal ranjadu mas konstruson? Sin. Avion atera la? Sin. Tevi mas postu di trabadju? Sin. Ma na Sal e Bovista. Agora nu é igual. Mai fika na mizeria, Brava fika na mizeria, Fogo fika na mizeria, Santu Anton fika na mizeria, Son Visenti fika na mizeria, Son Nicolau fika na mizeria, Praia ti Santiago fika na mizeria. Nau, ki ta tra Kabu Verdi di mizéria é emigranti ki ten ki ba invisti na se kumunidadi. Kel ki é di mai, si kre invisti na praia, ta invisti na praia, ma prublema, tudu algen ta kre invisti na se zona, ki é midjor, pur kauza e konxe se zona, ka ten ningen, mo, ka ten ningen ki konxe bu mudjer mas di ki bo. Tanbê ka ten un mudjer, ka ten un mudjer ki konxe un i maridu más di ki bo ki é se mudjer. Ka ten, sima es ta fla, sô kenha ki ta durmi ki se duenti ki sabe kuzê ki es sa ta pasa. Nton, pur isu N sa fla nhos, un algen di mai ba invisti na praia, el é kabuverdianu, dinheru ta fika la mê. Un algen di Santu Anton ba invisti la mai, el dinheru ta fika la mê. É o mesmu lingua, é o mesmu kumida, é o mesmu tradison, é o mesmu povu, é un nason. Úniku manera di Kabu Verdi transforma, Francisco ka meste ben ku tioria txeu nau. Nu ka meste, nu ka meste sientista pa ben pensa Kabu Verdi nau. Tudu sta na Kabu Verdi. Kabu Verdi ka meste sientista, nu ka meste stranjeru pa pensa pa nos. Nu ten sol 365 dia. Kuzê ku ta faze ku sol? Nhos responde-m. Nunka investidu na sol. É triste. Nu ten mar 99,9999 di Kabu Verdi é mar. Ten algun investimentu na mar? É triste. Europeu ta ba invisti na nos mar. Eu, ora ki nhos odja un situason nhos ta odja. É triste. Txeu algen ta fla, Oh, nu bende nos mar, nos pexi, nhos dexa di lokura. Dja nhos kre pa N poi nhos lánpida na kabésa? Nhos kre pa N poi nhos lánpida na kabésa? Nhos sta na ataki gósi li. Gentis, nhos kre pa N, nhos kre pa N poi nhos lánpida na kabésa pa nhos intende un kuza? Si nhos kre, nhos da dedu pa altura. Nau, N kre oí nhos tudu li, N ta mostra nhos. Notísia sta tudu distorsedu. Vulkon di Fogu inda ka bendedu. Nau, vulkon di Fogu é un rikéza inkondisional. Vulkon é ka di Fogu. Vulkon é di Kabu Verdi. Nhos dexa des lokura. É ka vulkon di Fogu, é vulkon di Kabu Verdi. Vulkon é di Kabu Verdi, é di nos tudu. Brasília, vulkon é di nos tudu. Ka ben ku kuza di. Xa-m poi nhos lánpida na kabésa li. Es ta fla nu bende mar, nu bende atun, nu bende kel-li, nu bende kel-otu. Eli, abo nu ka bende mar. Nu bende nos praia di mar, nu bende nos txon tanbe. Basal bu ba Bovista, bu odja bilhons ki donus di otéis ta faze ki é más di ki peska. É duedu, gentis. Pulítiku ta fla, es anu entra 1.3 milhon di turista. Nhos é stúpidu. Kantu lixu, pupu, orina, tipol, xanpô, kes tudu lixu ki ta fika dentu di país, ki ka ten indústria di tratamentu di lixu, nen di risiklajen, nen di nada. Lixu é un rezídiu ki ta produzi dinheru. Na Kabu Verdi, lixu ta produzi duénsa. Ta entra mar, ta fika na subsolu, ta kontamina tudu orla marítima. Un tristeza, pexi ta ta nguli, e tudu ta ta alimenta mal na kosta pamodi tudu nhos odja li un otel ta leba 2000 turista. Nhos fla-m 2000 pupu pa dia na undi ki e ta bai? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m un otel ki ta leba 2000 turista, so un otel, N ka sta fla di un milhon. Un otel. 2 mil turista, nhos fla na undi ki ta dizagua tudu kel koiza di otel? Nhos responde-m. Na undi? E ka ten esgotu. Sal ka ten esgotu, Boa Vista ka ten esgotu. Nhos sabe kel-li? Sal ka ten esgotu, Boa Vista ka ten esgotu. Na undi, na undi ki kel tudu porkaria ta bai? N fla nhos pupu, ma N ka fla nhos di otu kuza. Por exemplu, garafa di agu, si bai un milhon di turista, Kada turista, na un períodu di un semana, el ta bebe 10 di kel-li, bu ten 10 milhon di boia ki ta fika. N sta fla-u 10, ma é mutu más ki 10. N sta ta fla-u 10. 10 milhon di boia. Agora, kel 10 milhon di boia, na 2 anu, el ta faze 20 milhon di dóla di boia. Na 5 anu, el ta fika El ta fika, se, 20, el ta fika 100 milhon di boia na Sal di Boa Vista. Undi ta bai? E un boia pa disfaze kel estudu. Mas estudu sta eradu. Pamodi estudu sa ta faze, sa ta update, sa ta atualiza kada vez mas. Abo un boia, un boia di plástiku, pa el dis, pa kel boia li dikonpoi, Es tinha un studu ki ta bai na un períodu di 500 anu, 5 séklu. Agora, e ka ta dikonpoi, porque ele ten ki ta fika. Ki ta dikonpoi é kel-li, ki é konxa di mar, e ta disfaze, ta fika en areia, e ta fika fertilizanti, ka ta kria aglomeradu, e ta, e ta, ele, ele ten ekilíbriu ekolójiku. Mar ta produzi kel-li, ma kel-li nunka ka ta straga. Agora, kel-li Kel-li ka ten kau di pô-l, sikrê ten mil anu. I Kabu Verdi é kel-li ki N sta fla nhos. Kabu Verdi sta tudu trapadjadu. Pa enkuantu nhos é pulítiku na parlamentu ta diskuti asnera, mi N sta fla nhos, nhos diskulpa-m, nhos ki é pulítiku. Pulítiku sta na parlamentu pa lamenta. Bu ta leviandadi ta skuti 90 ku 2000 ken ki fazi aeroportu, ken ki fazi keli, ken ki kel otu, kel otu, turismu é pamodi keli, turismu é pamodi ten barku, é pamodi nu ten aeroportu, nu ten keli, anhos si ka tinha aeroportu, ka tinha turismu, abo ka sa ta studa impaktu go di disgrasi. Agora nhos obi algun, nhos obi algun i bankada parlamentar ta ba diskuti, nau, anos nu trazi 20 mil imigranti pa invisti na Kabu Verdi. Nhos oia, nhos oia algun diputadu papia kela, ke, pa kel otu fla, no, no, nu trazi 40 mil imigranti pa invisti na Kabu Verdi. Nhos oia kela? Kela nhos ka ta oia, pamodi? Pamodi pulítikus di Kabu Verdi são políticos imaturos. E a ideologia política de, de partidos é uma ideologia quadrado. Quadrado quer dizer fechado. Porque eles estão discutindo partido com partido. Kal ki faze más? Parlamentu é moda un é un palku di tiatru, nhos ka ta odja? PICV ta leba un proposta, PICV, MPD ka ta aprova. MPD ta leba un proposta, PICV ka ta aprova. Quer dizer, es ta fika es ku es, ta briga 90, ku TSV antis, avion poi prezu na Merka, avion poi prezu na Holanda. I ami N faze aeroportu, abo bu ka faze kel-li, ami kel-la kel-la. Dja nhos aí ku Anos nu kre, nu kre odja si pa óki ba du parlamentu pa fla sin, anos dja nu poi 50 mil imigranti ta invisti na Kabu Verdi. Ah, kel-la go N ta fla-u go, kel-la go N ta odja frutu, pamodi N ta odja Família ta trabadja, nton es skóla ta midjora, nton es saúdi públika ta midjora, nton es suguransa ta midjora. É ka partidu ki ta da-u suguransa. É pur isu ki N sta fla nhos, nos ki ta apoia Francisco Carvalho, ki é un Cabo Verde para todos, nos nu ka pode dexa ninhun partidu da-nu gata. Ninhun partidu ka pode mexe ku nos. Pa nos nu ten kel, kel movimentu ki nu ten li, é ka ta kaba 17 di maiu, nau. 17 di maiu é un nova era des movimentu. Gosi di tudu partidu ki subi puder, e ten ki prova-nu pamodi trabadja. Gosi nu ka sta dexa partidu ba parlamentu ba diskuti, nau. E li na Facebook nu ten Wise pa ta faze múzika, ta ben parse más artista, nu tene Voz di Povo, nu tene monti kanal ta ben surji, é li na parlamentu li, é li ki é nos parlamentu ki nu ta ben, nu ta ben dismaskara moku, pô, nu tene vídeo tudu guardadu, nu tene tudu kuza ta fika guardadu, nhos skese, ka nhos skese ki é na pulítika. Francisco sa ta ganha, ma el tene responsabilidadi, el ten ki trabadja. Nu ka sa ta poi nun pulítiku pa ba da kutornu, nau. Nu sa ta poi pulítiku pa apresenta-nu prova. Si bu ka apresenta prova, nu ta tra-u. I ningen di PICV ka sa ben briga, pamodi li nu ta briga ku MPD. Nu sta djuntu ku nhos. Ano nu ka kobra nhos pa nu briga ku nhos, pa nu djuda nhos, pa nhos ganha. Ka si? Nhos sta tudu relaxadu, kontenti, ta spera 17 di maiu pa nhos ganha. Agora, kuadradu, triangulu, triangulu ki Ambrosina, na é rodondu, esfera, Ambrosina, 360. Nhos odja li, kuzê ki N krê fla nhos mais uma vez, N ta pidi nhos tudu pa nhos ba risensia, kenha ki inda ka bai, pa ba risensia i pa pode nu, nu, nu poi más algen konektadu ku Kabu Verdi. Purki bu ta vota só kuandu bu sta risensiadu. I risensiamentu na Mérka, nos na Mérka, dja kumesa ke ku kresh. Si kre bu ta risensia na konsuladu, ki sta abertu konstantimenti, di sugunda a sexta, di sugunda di 10 óra ate 3 óra i sábadu di 10 óra ate, ate 4 óra. Agora, nu ten go kes i kresh dja lansa kes Responsável di resensiamentu ki é móveis ta ben ten na kada zona ki sa ta ben anúnsia ki inda N ka resebe ninhun informason, mas na Brockton sta na atualmenti gosi li bu ta bai na Asosiason di Kabuverdiana di Brockton bu ta pode risensia gosi li di sugunda a sexta di 10 ora palmanhan ate 7 ora di noti di sugunda a sexta na Asosiason Kabuverdiana di Brockton. I dumingu, sábadu i dumingu, di 10 óra a 6 óra di tardi. Bu ta leba bu dukumentu, pasaporti, bilheti di identidadi i tanben pasaporti amerikanu, si kazu na bu pasaporti ta sta skritu naturalidadi kabuverdianu. I si kre dja pasa prazu, bu ta pode lisensia. I un pode da-s buleia. Ali Luís Monteiro fla pamodi el ta da buleia. Pa ken ki kre bai, txoma-l ali li na live nhos manda, purki nos é inpurtanti. Lisensiamentu é koza más inpurtanti ten. I tanbê, N sa ta dimira, nhos vê, N sa ta dimira modi ki algen ki ta sta na pulítika, ninhun algen, si na Mérka dja abri lisensiamentu, es ka ta ben live, es ka ta txoma-m. Nhos odja un dimenson. Gentis, kel-li N sa ta pâpia pa PAICV, pamodi MPD ka ten interesi, MPD ka krê pa nu lisensia. Modi ki PAICV ti inda es, N ten amigu, Gracelino, N ten es tudu la. N sa ta, mi N sa konfronta pamodi mi é klaru. Ti inda es ka pega tilifoni pa fala-s, nu, nu ten ki faze un live, nu ben faze un live sobri resensiamentu. Pa el ben splika. Agora imajina, dia 13 di marsu resensiamentu ta kaba. Falta poku dia. Algen ta fika ta manda mensajen. I, i, Alex, bo ki N ta lisensia, sta algen ki sa ta pidi transferensia. Ami N ka sabe. Ami N ka ta faze kel parti la. Algen di PAICV, xa N fla nhos un koza li. Si kre nhos da ataki, gasolina ou u ki for, nhos da ataki. Ami kel la ka se interesan. Se interesan é Francisco ganha eleison. Mi N ka sa ben briga ku ningen. Gracelino, N sa fla li na live, N sa exige, N sa, N sa exige ma a forsa pa Gracelino ben live pa ben splika algen sobri resensiamentu i por komu el é di PAICV, el é diputadu, el é diputadu suplenti di PAICV, el é ta sa frenti, ka so Gracelino, otu algen di PAICV pa ben splika-nu. di resensiamentu i tanben di modi ki bu ta faze transferensia. Purki ten algen ki li na Kanada ke ta fla-m, pamodi es ten algen ki es é 10 dentu di un kaza es kre faze transferensia. Es es ben di Kabu Verdi. Ago, ami N sabe, ami N ta pagadu pa kela, ami é di partidu. PAICV di Merka nhos labanta nhos dexa di da pa dodu sima Abraon faze algen di MPD sta só si nhos nhos da pa dodu aí nhos sta da pa dodu nhos labanta nhos ben pa live nhos dexa di da pa inpurtanti pamodi nhos é ka inpurtanti pamodi nos tudu é kel mé Si nu kre pa Francisco ganha maioria kualifikada, Francisco Carvalho ten ki iziji pa tudu nhos na Fransa no pa nhos ben, pa nhos ben pidi algen, pa nhos ben splika algen, pamodi sta algen ki kre lisensa, si algen kre faze transferensia, modi ki el ta faze? Si é nhos ki é responsável, nhos nhos ka ta papia, nhos ta fika ta faze live, gen nhos obi un koza li, Voz di Povo é CNN di Cabo Verde. É PBS di Kabu Verdi. É BBC di Kabu Verdi. É Rádio di Fransa di Kabu Verdi. Nhos tene sentidu? Ah, nhos tene sentidu? Voz di Povu, nhos ten ki kai na real. É, é podcast ki mas, é, é podcast di povu. É sta djuntu ku povu. Sta algen xintadu tudu dia ta spera. Kel ki ka ta pode odja gosi li, kaba e ta ba odja dispôs kuza. Nhas live é di 40 mil, 50 mil, 100 mil, 80 mil, 70 mil, 15 mil, 16 mil. É, é, é li ki sta tudu pa algen pode, pode odja, pa sabe, pa informa. Agora, nhos ta fika ta faze live ku nhos tilifoni pa nhos informa nhos é un grande algen pa nhos ganha na reel nhos obi li kel reel ki nhos sa ta faze kel é piska atum na piscina ou na lagoa abo ta piska atum na lagoa atum ta ba lagoa atum ta ba piscina nhos nhos ten ki abri kurason Nhos ten ki ser umildi, purki kel-li é ka konpitison. Kanal li é ka di meu, é kanal di tudu algen. É li ki sta tudu mundu. Si MPD tinha un kanal di kel-li, hee, ku tudu kel mundu li, nhos ka ta konkoreba propi. Ami nhos tene tudu pa nhos faze, agora bu ta faze ruidu, oh mi nsa faze kel-li, kel-li, kel-li. Ka ta txiga nen 5 mil, 6 mil algen ta odja bu live. Ta odja buril na periudu di ka sei kantu tenpu. I ali dia ta txiga. Ali prazu ta tirmina. Algen ten tenpu ba sa ta obiu? No, ben voz di povu, N ta pou, N ta dau tenpu di antena a vontadi. Pergunta ku kre pa N fazeu, N ta fazeu. Algen ta txoma na tilifoni, ta txomau, ta ten bu numeru, ta ten bu kontaktu diretamenti. Ora ku ta sai di la, yo adieta ku ku Ajenda di algen pa risensia. Pamodi atun ta piskadu é na mar. El é meiu mar ta piskadu. Bu tem atun ta piskadu na, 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 na beira mar? Ele que, ele que é meio de mar. Ele na, na voz de povo. Por isso que nos afanhos, mais uma vez, lá torna regressa. Só para Antônio lembra nós ali. Si nu odja prubléma déntu di PAICV, nu dexa-s es ku es ku ses prubléma. Sima es ta fla, kuandu papa ka kema-u, ka bu sopra-l. É ka di bo. Papa ki ta kema-u é kel ki é di bo. Papa ki ka ta kema-u é ka di bo. Nton, ka bu sopra-l. Pur isu ki N sta fla nhos, óras ki nhos odja, pamodi sa ta ben ten, dja N odja dizavénsa sa ben ten na PAICV, prinsipalmenti na Fogu. Purki dja es faze ses lista, dja es vota di manera ki es kre. Es poi Luís Pires i tanben kel Alves, mo ke txoma? Minina Alves, N skese se nomi. I, mo, N skese nomi Minina Alves, N sa fla se nomi kel ora. Anilda Alves, Anilda, ka? Anilda Alves, es poi, es poi un na kuartu, kel otu na kintu. Sabendu ki es ki luta djuntu ku Francisco, é es ki sta na parlamentu, é es ki ta da vos. Ki dia ki kel é brin é brinkadera ki algen di fogu sta nel ka? Algen di fogu sa ta brinka ku ku pé i seve ka? É pur isu ki anos nu sta li, nu sa ta ben odja prublema, ta ben ten mas uma vez es kre es kre kria mas un otu prublema dentru di pé i seve pa distabiliza-nu. N kre dexa N kre dexa es mensaji li pa tudu algen la na fogu. PAICV ki Francisco ganha prizidenti é di Kabu Verdi, é ka di fogu. Ka ten PAICV di Fogo, ka ten PAICV di outro ilha. PAICV é un só. Ki nin sa fla nhos, ami é ka PAICV. Ami N sabe kel-li, pa nhos ka sabe kel-li. PAICV é un partidu. Óra ki perdedu, tudu ta opozison. Óra ki ganhadu, tudu ta ganha. Ma nhos krê dividi. Kel-li ka ta da-nu obra. I anos nu sa ta kridita na Francisco Carvalho porque é úniku omi ki ta transmitinu suguransa. Ka ten outru pulítiku na Kabu Verdi ki ta da-nu kel konfiansa ki Francisco ta da-nu. No nu ka sta li pa nu poi géra, fogu ku praia, kel-li no. No é kel objetivu kel-li no. Ma so ki no nu sa ta papia pamo nu kre mudansa. Ano nu kre transformason. Ano nu ka kre nhos dodisi ku prublema di nhos ki nhos no. No nu ka meste sabe ki é nhos prublema no. Nu ka kre, no, no, Deus mi libra. Mi N ta sta na Merka pa mi N preokupa ku PICV na fogu, ka PICV na fogu. Nau! Nos ki ta apoia Francisco Carvalho, nu sa apoia Cabo Verde para todos. Nu ka sa ta apoia un mai, nau. Ami é di mai, ka? Ami é di mai. N ten ki difendi mai, nau. Ami difendi é koitadu, koitadu la São Nicolau, ki nunka mai na nha vida, é nha irmon, é nha nason, é nha patrícia. E ten nha nacionalidade, ten nha kultura, ten nha língua. Un algen ki nunka N oja na nha vida, la di Brava, la di undi ki for. Anos é un só. Só nu abri boka na stranjeru nu papia, nu ta konekta. Pur isu N ta fla-u, imigranti é inpurtanti. Imigranti, nu ta, so nu odja un algen, mo mi ki ta mora na zona ka ten kriolu, so N ba, N kustuma ba el, N ba loja. Ago ten uma koiza ki ta dividi kes divizon di kategoria di produtu. Ami si N sta na un banda, N ka ta odja algen na kel otu banda, mo kuza é grandi ka? É loja grandi. Ami na un banda go ten so produtu ki ta dividinu, ami N ka sabe ken ki sta na kel otu ladu. N obi dos algen ta papia kriolu, un mai ku filha. Kel ora ami ta panha kopa nha ten ki ba kori pa mau el kenha kantu bai es tudu ta oia nha life nunka es odjaba mi di pertu se mai ben pasa kel ora nha abrasu papia monti di kuza tudu algen branku ta pasa ta obi nu ta papia un lingua so kel ora ta fazi fotu kel ki ke kel ah é bo mo nunka N speraba xa fazi fotu pa ba mostra nha maridu kel kel nha sa ta odja Kabuverdianu, nos ki sta na stranjeru ki sabe inpurtánsia di ser kabuverdianu. Pamodi kes ki sta na Kabu Verdi, es ka ten es sensason, es ka ten es spiriénsia. N ta ba Noruega, Suésia, Suísa, N ta obi un kabuverdianu ta pâpia kriolu na tilifóni, N ta xinta N ta spera-l ti el ka pâpia pa N pode pâpia ku el. Pamodi é nha nason, nos é bandera di Kabu Verdi. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos ki sta na live, Nos foku é Francisco Carvalho. Vitória, maioria kualifikada. N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti. Sima N dexa kel-li, N ta pidi pa PAICV, prinsipalmenti Gracilino, pamodi e sa da pa dodu, é nha amigu, N sa fla sin pa N pode, N se modi ki oia live e ta ri pa móre, é nha amigu, pa Gracilino pa ben fala-nu sobri resensiamentu i tanben sábadu N ten kel live ki é xamada video call pa tudu algen txoma pamodi ki nu sta ta ben entra na kanpanha bon nu sta ta ben entra kanpanha ja nu sta na pre-kanpanha sta ben entra otu prusesu pa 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 splika-m pamodi ki bo é PA pur izenplu N ta faze un pergunta ken ki é PAICV N ta fla pamodi bo é PAICV bu ta responde-m pamodi N ta fla ago abo si Francisco é ki era PAICV bu ta vota na Francisco bu ta fikaba na Francisco É kes perguntas li ki nu ten ki. Bo ki é ka PAICV, n ta fla, pamodi ki bo é ka PAICV? Pamodi ki bo é Francisco bo é ka PAICV? N ta faze-u mas otu pergunta. Kantu algen ki dja bu insentiva pa ba risensia, ki ba risensia, kantu trabadju ku sa ta faze? Anhos é kantu família ki ta ba? É kes, é kes li ki nu sa ta ben papia. Sábadu, 3, meiu dia. di Amérika, 4 óra di Kabu Verdi, 5 óra di Purtugal i 6 óra di Fransa, di Olanda, di Suésia, di Suísa, di Dinamarka, di Itália, di Spanha, di Luxemburgu, di Alemanha, di Suésia, di Suísa, di Noruega, tudu nhos. Sábadu, 3 óra di tardi. Agora, manhan, N ten un live muitu dolorozu ki é sobri saúdi na Kabu Verdi. Ki na undi ki nu tene un grandi prubléma ki algen sa ta ben traze-nu pa el ben fla-nu di situason, kuzê ki se família sa ta pasa. Es govérnu li é ka saúdi, é ka saku simentu la fogu sa prubléma di simentu, é ka jésu sa prubléma di jésu, é ka sa prubléma di asukra tanbê, é ka água, é ka lus, é ka barku, é ka avion, é ka ivakuason, é ka trabadju, é ka gazulina, é ka gás. Kel-li ki nunka nu odja. Djentis, anos nu ta sta na stranjeru, anos é so pa nu odja di lonji, ma nunka nu odjaba algen na bixa pa kunpra gás. Ami di kel-li go surprende-m propi. Mi N ta odja algen na bixa, na pilorinhu ou na xafaris pa, ou na porta lempa pa kunpraba kumida, alguns koiza si ka tinha bixa asin, ou pa kunpra pon. Agora, abo sen gás go mo ta kuzinha. Bixa di gás na fogu, na São Nicolau, na Brava, na Boa Vista, minha gente, que é fronta propi. Ago bixa di gás, di garrafa di gás. Ulisses Correia Silva é mau propi. Kel-li é inkonpetênsia di un governu. Na paxénxa propi. Dja N tirmina live, ka nhos perde kel live manhan. N ten un live muitu inpurtanti. I N ta pidi pa Gracelino ben, N ta ben txoma-l, N ta ben marka un live ku el, ki é pa ben papia sobri resensiamentu i transferênsia, mó ki koizas sa ta dikóre. I tanbê i sábadu, 3 óra di un meiu dia di Amérika, 4 óra di Kabu Verdi, 5 óra di Purtugal i 6 óra di Fransa, nu ta sta ku kel live ki N ta pidi pa tudu nhos partisipa purki nhos é inpurtanti. Si nunka nhos sabe ki nhos é inpurtanti, sábadu bu ta oia bu valor ki bu ten. Ka bu xinti vergónha. Ka bu xinti menosprezadu, nen diskriminadu i nen pikinoti. Ningen é más inpurtanti na bu vida di ka bo na bu vida. Bo ki é ator di bu vida. Ka ten ningen, nen si ten dinheru ta ba séu, nen si ten avion ta ta vua mundu interu, má na bu vida bo ki é sinhor, rei i donu di bu kabésa. Pur isu ki N sta ta fla-u, abo é inpurtanti. Si kre bu ka tene nada na mon, ma bu vida é di bo. Nton é nes mumentu li ki nu ta ben faze kel live ki abo bu ten ki ser obidu, bu ten ki pamodi si nu repara pulitiku i partidus di Kabu Verdi es ka ta obi un koitadu, es ka ta obi un imigranti. Es ka odja pulitiku ta kre so po das palma, ta papia go so asnera, ta faze so asnera. Li nau, li nu kre pa nos, nos, pa nu valoriza konpanheru, pa nu pensa ku nos propriu kabesa, sima Amílcar Cabral fla. N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti, thank you, thank you. Nhos konpartilha es vídiu di másimu pusível, purki kes algen ki é di PAICV, ki ka kre aseta Francisco komu prizidenti di PAICV, komu líder di Kabu Verdi, Nos nu ka ten nada faze ku nhos. Nhos ta distranka pamodi Francisco é lider ki sa ta ben resgata Kabu Verdi. Nhos kre o nhos ka kre, porque é Francisco ki nos é povu sa skodje. Nu ka ten nada a ver ku nhos loukura. E PAICV, segundo es ta fla, é un só. Ka ten PAICV di Fogo. PAICV é un só e presidenti di PAICV é Francisco Carvalho ok nta deseja nhos tudo muito boa tarde muito boa noite thank you thank you Deus ku nos tchau tchau.